ureuëng hana geumeukat ayah, geukeubah péng. Dum ukoran trok nisab. Péng nyang geukeubah nyan na ikab jakeuet. Kon geukeubah meu, péng ju geusimpan ratusan juta. Nyoe tapukor ngon ukoran trok nisab bak meuh, ka trok nisab. Ka trok nisab. Tapi gobnyan hana geukeubah meuh, geukeubah péng. Apakah péng nyang geukeubah nyan seandai jih geubloe meuh trok meuh ukoran nisab, peu kheueh na keunong jakeuet? Berarti masalah péng keureutah. Masalah péng keureutah. Nyoe adalah termasuk saboh polemik. Péng keureutah termasuk saboh masalah dalam pembahasan. Hana jeulaih. Apalagi masa nyoe keu lé péng keureutah. Péng bukan digital. Jadi péng dalam hawa, dalam udara. Péng dalam udara nyoe termasuk péng Bitcoin. Bitcoin, jadi koin jih hana koin, koin dalam KB, dalam kilobit, kilobit komputer. Ini meunan jih, hana jih, ha. Ya. Nyoe seluruhnya sebenarnya itu péng zimmah. Cuma meunyoe péng keureutah, nyoe péng dalam zimmah pemerintah. Harta tanyoe dalam zimmah pemerintah. Jadi nyang ka jeuet simpang siur, péng keureutah nyan dalam zimmah pemerintah itu apakah ada emas atau tidak ada emas yang disimpan oleh pemerintah. Sedangkan bak masa awai-awai peuteubiet péng, setiap negara yang mengeluarkan uang kertas harus ada menyimpan emas seharga uang kertas yang beredar. Maka meunyoe lagée nyan, péng keureutah bak jaroe geutanyoe ibarat tamat meuh. Apalagi harga meuh yang tersimpan bak pemerintah. Ha, maka berlaku bak jih huköm meuh. Meunyoe takubah, wajéb zakeuet. Óh lheueh nyan tukar menukar na riba. Harus yadan biyadin, sabab meuh huköm meuh. Tapi tatkala péng nyan hana lé kubah meuh lé pemerintah, peue mantong berlaku huköm nyan, inoe nyang ka khilaf ulama. Khilaf ulama dudoe. Meunyoe peugah nyoe hana huköm lé, jadi huköm péng kontan sebagai huköm pulus juga. Péng kontan lagée huköm pulus. Pulus hana riba, hana wajéb zakeuet kan? Hana riba, hana wajéb dah, hana wajéb zakeuet. Maka meunyoe bak lôn tanyong, nyang ihtiyat tapeuteubiet zakeuet dan bék tapeugét akad selain yadan biyadin. Sabab bak péng nyan na unsur meuh, walaupun jinoe hana lé meuh. Tapeuteubiet zakeuet. Kecuali péng aneuk manyak treuk. Nyan tadi bak peuleupah hana wajéb, bék tapeuteubiet zakeuet. Meunyoe péng rot, nyang ihtiyat tapeuteubiet dah, tapeuteubiet zakeuet.